Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul eina Kamjong Olympic Associations na Winter Games makhokmikida khaleili Ukhrulwui Sports Disciplines Association shinina makhamayā leihaira. Manipurli poppy kakatom makhuwungbingwui ration cards katakmi khavai sorkarna machukhaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Inguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisa eina nganā ngarumsa. Ukhrul eina Kamjong Olympics Association na ngarumda khare Winter Games makhokmikida mingchan kasāla haophok haira. Laa khavak maram chili Ukhrulli khalei Sports Disciplines Association shinina makhamayā phongshok haira. Association bing china joint condemnation letter mishokda kahāng, Ukhrul District Olympic Association, kashi eina UDOA, kachipāna legitimate khala kachi maram matharsangranglaga kachi leiya kachiya Winter Games makhokmikida khalei UDOA hina Second Manipur Olympic Games li maikhayā khuimi kahaiya UDOA li ngalengda zatda khaleina chiya. Letter chili kahāng, Tangkhul Naga Long, Tangkhul Naga Wungnao Long, Tangkhul Shanao Long hibing hiwui sokhami zangda Second Manipur Olympic Games li sharuk kakhui laa maikhayā samkaphangna. Winter Games makhokmikida khalei chili condemn kasā association bing chiya Ukhrul District Volleyball Association, Table Tennis Association Ukhrul District, Ukhrul District Basketball Association, Ukhrul District Athletics Association, Ukhrul District Judo Association, Ukhrul District Archery Association kala Ukhrul District Shooting Association hibing hi zanga. Winter Games sāra kajila Sports Association bing chili pao mamimana chiya, Ukhrul District Olympic Association da Second Manipur Olympic Games li tāzang kahaibingna sports thotchanli ot ngarut khuimi kahai chi Tangkhulna mamalai ngayaomana da condemnation letter chili hāngsanga. Ithumna theipai, Second Manipur Olympic Games chili Ukhrul District Olympic Association wui azingli khangareonao tākazangbingna medals maga, gold akha, silver mati, bronze 15 kala march past competition lila khayui samphanga. Ukhrul District Olympic Association chi kathāda khiwui vang semkhui, laa Second Manipur Olympic Games li tāzang kaji hi theida khayākashi machutmi khavai ngakao haira. Makhamashung ara eina pheikar kakhuili mamayāmana kaji hāngda concerned authorities eina longnaobingnala maram chi yangsangmi khavai association bing china pohaira. Manipurli poppy lingra kaji khuwungbingwui ration cards katatmi khavai state sorkarna machukhaira. Poppy lui khavāli khamayā maningakha kakatom khuwungbingwui ration cards invalidate sāmi khavai Manipur sorkarna centre li hānghaora jida lei. Maram hi Manipur Consumers Affairs, Food and Public Distribution, L Susindro na paomibingli kahāngna. Achahon thang Minister Susindro na poppy plantation eina deforestation wui aerial survey vāda kahāng, sorkarna saklāk eina poppy li ngarar khavai ngakaoda leilaga poppy li katom kasābingli kasaka action khuira, kala chikathā khuwungwui ration cards mazatna ngasak khavai Union Food Ministry li hāngvā haora jihaira. Minister china survey khavāli Churachandpur District wui Thangjing Range, Chandel District wui Chakpikarong kala Saikul Kangpokpi District wui Hill Ranges li poppy lui kahaka vāda khalei theikhui haira da hānga. Poppy sāshimān khavai drones kala chemicals shichinphok haora kajila hānga. Surveillance kala poppy sāshimān khavaili singki kaji drones bingwui test flight la achahon kupsang sāhaira jiya. Ukhrul eina Kamjong Olympic Associations wui khare Winter Games rungmi khavai ngarān ngayei sakchang phok haira. Ukhrul eina Kamjong Olympic Associations na ngarumda makhok khami Winter Games chi ajawui tarik 30 thang haophoklaga Marun February tarik 4 thang kupsangra. Ngahān chi Ukhrul Headquarters li rungmira. Ukhrul Olympic Association wui President, Winter Games 2023 Organizing Committee wui Convener, former Deputy Speaker Preshow MK Shimray na kahāng, Winter Games chi Ukhrul eina Kamjong Districts wui sporting talents phākhuida athumli rākhara Manipur Olympic Games wui vang tammi khavai rungkhami kasāna, Kala ngareohānli sharuk kakhui china chuikhamayā thakli sharuk khuikhavai apong khuirāmira kaji hāngda, ichichāwui kathem chitheida sharuk khuikhavai MK Presiona kazatsanga. Winter Games Committee china aya Ukhrul Headquarters li kazipda ngahān chiwui angarāna ngayei maram ngasanhaira. Winter Games li kazang participants eina accompanying officials bingli lunch ngarānmira, kala participants bingli incentives mira da hānga. Ukhrul eina Kamjong Olympic Associations wui khare Winter Games li ngahānki kaji sports disciplines bing chiya, mayarnaowui kanchuithei, shanao eina mayarnaowui volleyball, basketball, kho-kho kala badminton, boxing, air rifle kakap, malā kakap, judo, table tennis, taekwondo kala athletics wuili javelin throw, shot put, discus throw, high jump, long jump, triple jump, race kala relay hibing hi zangdalei. Ukhrul eina Kamjong Winter Games 2023 Organizing Committee wui Secretary AC Damyona ajahon paomi kashok athishurda individuals maningakha clubs na ngahān chili sharuk khuikhavai registration form, rules and regulations kathā chi UDSA office, Veena Bazar, Ukhrul li khuipaira. Office hour ngathor pung 11 eina haophokda ngashun pung 3 eina tangda shomira. Forms chi kachāng hiwui tarik 25 eina tangda mishokra. Form mikasangla kachāng hiwui tarik 25 thangna khanaowa zimiksho ngasāra da hānga. Manipur wui Tribal Film Festival khare rungmida Tangkhulnala award kakhui maikhayā samphanghaira. Tribal Film Festival chi ajahon tarik 12 eina haophokda 14 eina tangda Tamenglong District li rungkhamina. Chili Assurance Raikhanna Best Art Director, Guru Rubin Mashangvana Best Background Score, Chingya Chawungna Best Documentary Film Award samphanghaira. Special Jury Mention Award Best Acting wuili Mashun Shaiza, Best Makeup Artist Awornao Malang, Best Special Jury Mention Award Best Director Nelwin Ahum, Special Jury Mention Award Best Acting la Unglengsing Longleng, Special Jury Mention Award Best Acting Timi Lunghar, Special Jury Mention Award Best Acting Yursem Luithui kala Best Actress Award Angel Shimrana samphanga. Ajakum award title 10 khuikahai hiwui vang ithum akha eina akha ningshingaroksa kala khanao atamli title chungkhameibing chi khuikhavai ngarānripsa da Tangkhul Film Fraternity na kasatsanga. India Today wui Most Improved Small State Overall title Manipurna samphanghaira. Mingpho chi samkaphangwui ringkaphā Emerging Manipur 2023 kazipli mayonhaira. Award samkaphang china Manipurwui vang kakathuma ngasāya. Kazip chi Planning Department na makhokmida Chief Minister N Biren Singh, Cabinet Ministers, Rajya Sabha Member Leishemba Sanajaoba, police officers kala sorkarwui top ranking officials bing vāzanga. Most Improved Small State Overall title chi Manipur sorkarna health infrastructure, art and culture, sports, law and order, science and technology, education hikathāli pheikar khuikahaili machut khami sāda khamina. Kazip chi ajahon thang City Convention Centre li khuikāda Chief Minister, Cabinet Ministers kala Rajya Sabha Member na Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar eina government officials kateibingli athumwui ot ngarutwui vang sokhangai azak sāda pāngran mishoka. India Today na machut khami chi state sorkarwui vang achievement kahaka ngasāya da N Biren na Cabinet Ministers eina government officials bingli ningkashi miya. Manipurwui shongfa projects wui vang Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari na lupā 1500 crore mayāmi kahai chila Go to Hills Missions wui mangā eina kharāna da N Biren na claim sāhaira. Fund allocate sākahai lupā 3500 crore eina state li concrete roads semkhavai khangarān haophok haira da Chief Minister na hānga. Sorkarna lupā 5712 crore manwui externally aided projects la implement sādalei, kala 9141 crore manwui projects la rāda fura da hāngsanga. Manipur sorkarwui War on Drugs pheikar khuimamanda village chief akhali tukhui haira. Chief Minister N Biren Singh na Facebook post li kasang athishurda Chandel District wui Janochang Village Chief Thongkholat Haokip li Chandel SP team na tukhui haira. Mipā chi ajakum December khayon kachāng eina Churachandpur District li ngathumpam kasāna jiya. Poppy lui case wui eina Manipur li village chiefs shini gada tukhui haira. Chili Churachandpur wui eina khani, Kangpokpi wui eina mati kala Chandel wui eina akha zanga. Uttarakhand wui pilgrimage pam Badrinath eina Hemkund Sahib kala international skiing pam Auli leida phaolāk kahai Joshimath li ngalei ngaphum mamanda state chiwui vang saklāk kahai atam ngasāda lei. Shim, shongfa, lui ngatāphungli khangarān nao eina haophoklaga akhur hakmei mamanda Joshimath ngaphum maman haira. Shim khangarān, khamakhei, khangaphum shokda khalei china shim 700, 800 wui shimkhurbingli sāzada athumli apam kateili khuivā haira. Kala ex gratia lupā lakh 1.5 mida lei jiya. Apam chili construction ot saikora ngasām haira. Joshimath li shokda khalei chi ithumna mik eina kathei ngahāhāng khalei pamli ngalei min katā maningla, ngaleiwui azing, makot akha makathei earth surface wui khamazei pambing chili khangachola apam khamasai leikahai tharan achungwui ngaleibingli ngakhun tāda china tāchipui mamanda atungshong ngalei khangatha eina rākashokna. Joshimath li shokda khalei wunshimui chi national disaster sāda ngavaomi khavaila poda lei. Joshimath semkaluiki kaji chi ara Kedarnath thāda redevelop sāhaora jida lei. Chiwui vang scientific investigation haophok khavai CM na chizumi haira da Uttarakhand Disaster Management Secretary Ranjit K Sinha na hānga. Imphal Moreh shongfali police na nishari 11 phungzat kasā tukhui haira. War on Drug malingmei mamanda Kakching Police wui team akhana heroin number 4 powder, 1336 kilograms kala WY tablets 9.151 kilograms tukhui haira jiya. Ari chi Moreh shong eina khaung gari National Highway 102 li check kasāli aya ngathor pung 7:30li tukakhuina. Police na kahāng aribing chi soap cases 11li shaksāda phungzat kasāna. Gari chi kazang mibing china singzat kasā lupā thing 800la khuihaira. Tukhui kahai mi kala aribing chi OC Kakching Police Station li misang haira. Latluida chiwui khamataiya paobing. Ukhrul eina Kamjong Olympic Associations na Winter Games makhokmikida khaleili Ukhrulwui Sports Disciplines Association shinina makhamayā leihaira. Manipurli poppy kakatom makhuwungbingwui ration cards katakmi khavai sorkarna machukhaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāseranu.